Enn nouvo lafors, enn nouvo destin. Pou ki dime nou retrouv sourir bann Morisien. Enn nouvo vizion pou enn sel pep, enn sel nasion. Kot napena divizion, laenn ek traizon. Enn nouvo lafors. sel pep, enn sel nasion. Kot napena divizion, laenn ek traizon. Enn nouvo lafors, enn nouvo destin. Pou ki dime nou retrouv sourir bann Morisien. Enn nouvo vizion, enn sel pep, enn sel nasion. Kot napena divizion, laenn ek traizon. Dan enn desizion kolektif ek enn mouvman patriotik. Kot fer konfians nou lazenes, ekout osi seki ena sazes. Mars pli divan pou nou pei, avek enn meyer lekonomi. Dan linite nou avanse, lape, lamour ek larmoni. Anou mars ansam, nou al ver linite. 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 Vini tou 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 ansam, nou al ver linite. Dan enn desizion kolektif ek enn mouvman patriotik. Kot fer konfians nou lazenes, ekout osi seki ena sazes. Mars pli divan pou nou pei, avek enn meyer lekonomi. Dan linite nou avanse, lape, lamour ek larmoni. Bann kamarad patriot, bann Morisien, Morisienn, bann zenn, bann gran dimoun, mersi zot prezans, mersi zot vini enn dimans gramatin. Nou preske lavey lane, ena boukou sandout finn dimann zot kifer le 16 desam nou pe fer enn kongre politik. Kan tou dimoun inn rant dan mood lamizman, inn rant dan lespri pou fer fet, zot prezans zordi, li enn lexpresion zot soutien. Li anmemtan enn lexpresion ki le mouvman patriotik, mem dan lavey lane, mem lepok lane, li kapav rasanble dimoun, ramenn dimoun dan enn kongre. 2018, li enn lane ki finn amenn boukou levennman, ki finn amenn boukou sirpriz, ki finn amenn bann skandal politik ki boukou dimoun pa ti pe atann. Nou sertennman taler nou pou gagn lokazion vinn enn par enn lor sa bann size la. Otan 2018 ti inportan, otan 2018 finn mark nou pei, otan 2019 li pou ankor plis inportan. La, nou pe dir nou lavey lane, me ofet, nou lavey enn eleksion zeneral. Personn zordi pa kapav dir kan eleksion zeneral kapav vini. Li kapav vinn vit, kouma zot kapav tande, me pa kapav sape dan 2019. Donk, nou lavey enn eleksion zeneral. Nou pou gagn lokazion la, bann diferan orater pou gagn lokazion koz lor diferan size. Nou pou fer, nou pou ena sink kamarad. ki pou pas zot mesaz zordi. Mo ena leplezir, toutswit, mo pou gagn lokazion revinn ver zot. Mo gagn lokazion toutswit pas zot enn zenn kamarad ki res Site Kennedy, ki finn briyaman reisi so bann letid, ki finn travay pou reisi. Li enn lexanp de reisit e li pe kontigne. E anmemtan, li angaz li pou fer lapolitik. Tre souvan nou dir, be politik li sal, politik li malang, politik konsern koripsion, politik konsern favoritism. Me souvan nou bliye ke se enn langazman politik ki kapav amenn bann sanzman dan nou sosiete. Se bann vre langazman opre bann sitwayin. Se enn vre langazman pou konbat linzistis, pou ki ena plis dekite, pou ki dimoun viv mie, fode ou angaz ou dan lapolitik. E nou ankouraz bann zenn pou zot fer davantaz de politik. Li difisil, ankor plis kan ou dan lopozision, ankor plis pou mobiliz dimoun otour d'enn lide, d'enn proze, ki manier nou kapav amelior nou sosiete. San tarde, mo pas zot kamarad Elisabeth Jean, li prezidant de lel zenn du Mouvement Patriotique, bann zenn patriot. Nou prezidan Alan Ganoo, nou de sekreter zeneral Jean-Claude Barbier e Atma Bama, tou bann manm du BN e tou bann kamarad ki prezan avek nou zordi, mo dir zot tou enn gran bonzour e mo remersie zot pou zot prezans avek nou. Antan ki prezidan de nou zenn patriot, mo pa kapav res trankil, bann kamarad, kan mo trouv tou seki pe ariv a nou bann zenn. Depi plizier lane, ena plizier problem ki pe persiste, pe ogmante, li pa pe amelior ditou sitiasion la. Pourtan, seki inn vini e seki ankor la, inn finn fer nou boukou promes. Ti promet nou pou diminie somaz parmi nou bann zenn. Ti dir pou fer boukou kiksoz, boukou kanpagn pou diminie ladrog. Ti dir nou koumsa ki zot pou depans boukou dan kote atletis. Boukou promes zot finn fer. Me kot tou sa ete azordi? 2018, se enn lane kot ladrog finn fer boukou ravaz dan nou pei. Ziska mem dan bann kolez, bann zanfan pe koumans konsom ladrog aster. Sa fer mwa per e nou bizin per, bann kamarad. Nou bann zenes, zot nepli alabri. Lontan, 18 an, 19 an, bannla ti pe koumans seye. Zordi, 13 an mem, aster ena mem bann tifi ki pe koumans konsom ladrog. Li vreman tris, bann kamarad. Kan eski zot finn tande avan ki ladrog sezi disparet aster? Kouma nou pou fer konfians dan sa sistem la, dan sa gouvernman la? Nou nepli kapav. Konbien tan pou kontigne koumsa? Kan sezi ladrog, ladrog disparet. Sistem la pe fayir, bann kamarad. Pourtan, zot finn promet nou. Parey, boukou milion finn depanse lor nou bann atlet. Kote, lamem inn gagn de trwa mwa, enn gran sanpion labox, li finn retrouv li an difikilte pou li kapav al so bann lantrennman. Li mem pa kapav pran par aster pou Jeux des Îles. Apre zot dir ki zot pa le nou bann zenn tom dan ladrog. Me ki zot pe fer pou ki sa bann zenn la zot pa tom dan ladrog? Ki lwazir zot pe donn nou bann zenn? Kot lankourazman la? Kot sipor la? Kot sa lankadreman ki zot sipoze donn nou bann zenn? Normal, kan nou zenes pou get tousala, normal zot pou demotive. Plizier program finn met sir pie pou bes somaz, e lor la, bann dernie statistik dir ki somaz pe ogmante parmi nou bann zenn. Kouma zot pa le ki nou bann zenn kit pei ale? Dan tousala, bann kamarad, se lafami ki soufer. Se enn mama so leker ki fer mal. Se enn papa so leker ki fer mal. Zis seki pas ladan ki konn sa douler la. Konbien letan nou pou kontigne koumsa? Kifer eski nou bizin aksepte sa, bann kamarad? Aret les lezot met lame dan ou pos e anrisi zot lor zot latet. Bann zenn, aret les dimoun kouyonn nou. Aret les dimoun dominn nou. Tre vit, bann kamarad, mo pou prezant zot nou Komision Zenn. Mo pou demann Rich Bissessar pou akonpagn mwa isi sir lestrad. Li se nou vis-prezidan de Zenn Patriot. Nou pou apel nou sekreter Kelly Valentin. Mo pa kone si pa li fini vini. Me mo pou apel touzour le trezorie Johan René, le vis-trezorie Davina Merten, nou PRO Samuel, nou PRO Jérémy, e enn lot PRO ankor, Julien Bergicourt. Mo finn apel sa bann zenn la zordi pou montre zot ki dan mouvman patriotik, nou fer lazenes konfians. Nou pa fer bann promes vid. Kouma zot trouve, tou sa bann zenn la se bann nouvo disan. Personn ladan, papa pa finn fer politik avan. Pena dil papa piti. Kouma mo pe dir zot, se bann nouvo disan. E deziem, kifer mo finn apel zot la, se pou montre zot ki MP nepli sa ti parti ki fek pran nesans. Aster, nou pe zwe kouma bann gran parti. Nou finn met nou lor enn nivo kouma enn national player. Nou nepli sa ti parti la. De zour an zour, nou pe grandi, nou pe ameliore e nou pe avanse dan seki nou pe fer. Mo le tourn mwa ver sa bann zenn la zordi, mo dir zot mersi pou zot koudme, pou zot sipor e pou zot ankourazman. Mersi pou le bon travay ki zot pe fer e mo kone nou pou fer enn gran semin ansam. E mo rasir tou bann kamarad ki dan lasal avek nou zordi, ki lane 2019, nou pou travay boukou pli vit, nou pou pas a enn vites, nou met li, nou apel li sinkiem vites, parski nou kone nou ena enn gran travay pou fer ansam, e mo demann zot ki zot kapav kontign fer nou konfians, avek zot koudme, avek zot sipor, nou pou fer boukou bann gran explwa. Mersi bann kamarad. Mersi kamarad Elisabeth. Mersi bann, enn gran bravo sa bann zenn ki finn angaz zot la. Nou ankouraz zot tou, tou bann zenn ki anvi fer politik, tou bann zenn ki anvi angaz zot, angaz zot, se le moman. Elisabeth finn koz enn zafer, ladrog. Ladrog inn gangrenn tou kwin ek rekwin. Lavil, lakanpagn, site ou ninport kot sa, partou. Personn pa kapav dir zordi ki ladrog zis dan enn ti kwin sa, oubien laba sa, pa kot nou sa. Partou. Bann gran lekol kouma Sintespri, rekter finn dir ki manier li'nn inpwisan vizavi sa fleo de ladrog la. Tou paran bizin konsian. Tou paran, tou bann zenn bizin konsian ki dega ladrog sintetik kapav pe fer dan nou bann fami. Boukou zanfan vinn viktim tantasion, fim enn ti sigaret, pa gagn li sa ase, sey enn ti zafer pli for, tom dan sintetik. Paran parfwa, parski bloke dan travay, pa gagn letan okip zot zanfan, kan zot realize, inn tro tar, kantite bann zenn finn plonz ladan. E li inportan ki nou denons bann trafikan. Li inportan ki dan ou kartie, dan ou vilaz, dan ou lavil, dan ou lari, si ou konn kikenn ki pe fer trafik, li enn kriminel, li pe fer enn krim kont lazenes, ou bizin denonse e ou bizin protez ou bann zenn ek ou bann zanfan. Plis ki ninport ki ete zordi, sa fleo ladrog la, sa kantite li pe afekte nou zenes, nou pa realiz li, ofet. Se zis kan nou tonbe, kan nou bez azenou, lerla nou dir, "Get sa beze la." Donk, li enn lapel, kamarad Elizabeth inn dir li, li enn lapel ki nou fer, li pa zis enn konba o nivo nasional, li pa zis enn konba dan parlman, li pa zis enn konba si ou dan lopozision oubien ou dan gouvernman. Se enn konba dan ou kartie, dan ou lari, dan ou site, dan ou lavil, dan ou vilaz. Se enn konba ki ou bizin mene gramatin tanto. Ou pa kapav les bann zenn, bann gran osi parfwa, tom ladan. Fode pa nou les zot plonz ladan, nou bizin denonse, nou bizin proteze. Parski kan ou tom ladan, bien difisil sorti. Ena dimoun inn tom dan koma, ena dimoun inn tom dan ladifikilte kouma pa bizin. Zot perdi zot lavenir. San pli tarde, bann kamarad, mo pou ena leplezir pas zot nou prezidant de lel feminin, Dokter Nina Ramdeni. Li finn swazir mouvman patriotik pou angaz li. Pou angaz li parski nou defann bann koz zis. Nou finn gagn lokazion dan lepase demontre nou langazman opre bann madam pou lekoz de lafam. E zordi, mo pou pas zot kamarad Nina ki pou vinn dir kelke mo lor lafam. Mersi, Akma. Bonzour, mersi pou zot prezans e bienveni. Nou enn lepep admirab, me selman Alians Lepep finn fer nou vinn mizerab. MP enn mouvman dan lopozision. Me selman nou pa pou res lontan dan lopozision. Nou devwar, nou anbision pe diminie pou diminie zot soufrans. Lane prosenn, nou pou dan gouvernman e nou pou al dan gouvernman avek zot soutien. Alians Lepep inn fer boukou promes. Elizabeth fek explik zot tou sa bann kelke promes e mwa, mo pou kontigne lor mem tem. Eski zot realiz tou promes ki zot fer? Eski kot ou ena dilo 24/7 kan ou ouver robine? Wi ou non? Non. Eski bann dimoun ankor res dan bann lakaz tol, tol ki troue, kan lapli tonbe, matla mouye, manze gate? Wi ou non? Zot ti dir zot pou fer 10 000 lakaz, zot mem pa'nn fer lamwatie. 9 year schooling, kifer zot fer sa? Tou dimoun ti dakor pou diminie presion lor bann zanfan, lor bann paran. Me zot gete an debi de semenn, tou bann paran pe lager pou gagn bon kolez. E kouma pou gagn sa bann bon kolez la? Parski rezilta PSAC. Finn anlev CPE, finn met PSAC, e li parey. Nanye pa'nn sanze. Dimoun ankor donn leson partikilier. Eski ledikasion gratwi dan Moris? Wi ou non? Non. Aster la nou al dan lopital. Dan lopital, ena boukou latant. Dimoun perdi enn zourne travay pou al fer swagne. Nou ena enn lopital kanser, me limem ena kanser. Pe pran boukou letan pou kapav repar li. Si ti konstrir enn nouvo lopital, nou ti pou deza ena plas lili pou swagn bann dimoun. Lasemenn dernier, bann dimoun ti pe fer lake. Pena plas dan lopital, minis la inn dir. Me ki li pe atann pou fer sa enn lopital kanser la? Nou vis Premie Minis, li al dan klinik prive pou fer so tretman dializ. Nou, lepep, ki nou fer? Nou atann lopital. Laparey pa marse. Kifer laparey pa marse? Parski zot nou tro vie. Nou ti kapav depi lontan sanz sa bann laparey la. Me nou, nou bizin soufer. Pena izienn dan bann lopital. Nou al lopital pou swagn nou, e ki arive? Nou gagn bann lezot maladi. Avek tou sa bann lera e pis pinez dan lopital. Se vre, se pa vre? Medikaman manke lopital. Dimoun bizin al dan lafarmasi prive. Eski nou sistem lasante gratwi? Wi ou non? Nek nou pe peye mem. Sak fwa nou bizin peye pou nou swagn nou. Mo pou rapel zot, ena enn rapor ki apel rapor odit, pou montre tou gaspiyaz dan tou bann servis gouvernmantal. Eski si sa rapor la pa ti met dan tirwar, pa ti fer tou pou kapav diminie sa gaspiyaz la, li pa ti pou fer enn lekonomi pou tou dimoun? Wi. Enn lot gaspiyaz, mo pou dir zot. Eski nou Premie Minis bizin enn loto blinde ki kout plis ki 18 milion? Wi ou non? De tout fason, li pou roul dan bann sime kas-kase. Me li, li ena bann motar, donk li kapav al pli vit. Me kifer bann prezidan distrik, bann mer, bizin ena BMW, bizin ena Mercedes, pou zot al get zot mandan? De tout fason, ena boukou sirkilasion. Zot kapav dan enn Taco ou dan enn Mercedes ou dan enn Jaguar, li parey. Kifer bizin donn zot tou sa bann gro gro loto la? Antan ke prezidan de lel feminin des Femmes Patriotes, mo soke, mo soufer par laviolans domestik. Toulezour, bann fam gagn tape ar marto, koupe avek kouto. Yer, enn madam, li gagn koupe, so tifi osi gagn koupe. Toulezour ena sa dan zournal. Mo kone zot pou dir ena protection order, me protection order pa efikas. Nou, OMP, nou deza explike dan enn konferans de pres ki solision ena, kouma bizin fer pou protez bann fam. Me eski zot ekoute lao? Non. Ki koz violans domestik? Lalkol, zom zougader. An parlan de zougader, Lalians Lepep ti fer promes ki pou aret nasion zougader. E ki zot fer? Zot ogmant bann frekans loto. Olie enn fwa ena zwe loto, mintnan ena de fwa. Lekours, avan ti 6 mwa lor lane, aster la li 10 mwa. Tousala dimoun depanse mem, olie zot fer lekonomi pou zot lakaz. Pe ogmant bann otorizasion pou bann sal de jeu. Sa osi parey, kan zom la, li fini zwe, li perdi, li al bwar enn ti grog dan laboutik, li rant lakaz, li bat so fam e so piti. Li normal sa? Non, li pa normal. Nou minis Gender Equality ti al Genève e li perdi lafas anfas de l'Organisation des Nations Unies. Parski Moris finn sign bann konvansion pou donn egalite zom-fam, pou diminie laviolans. Me selman, minis la pa'nn kapav explik nanye, parski nou dernie dan lake dan Lafrik e mem dan lemond. Li pa normal ki nou kontigne koumsa. Pena okenn respe pou lafam. Eski li normal ki enn depite mazorite fer bann video obsenn dan Lasanble, li avoy so 35 e pena okenn sanksion. Eski zot trouv sa normal? Non. Eski zot trouv normal ki enn depite mazorite apel enn zournalis femel lisien? Non. Eski zot dakor ki enn minis lamazorite dir enn fam, enn madam, sorti dan enn reynion travay, parski madam la inn dir li pa fer politik kan pe fer travay? Li'nn pran li, li'nn dir li al deor. Si ou dan enn lot parti politik, ale. Sa osi pa normal. Kot ena respe ankor, mo dir, dan tousala? Pena okenn moralite dan politik. E mem pa zis dan politik, partou dan Moris, pena okenn moralite. Nou bizin refer tousala revini. Nou bizin sanzman. Alians Lepep inn kouyonn nou. Me pa pou lontan ankor. Nou ankor enn lepep admirab e nou pou sorti dan sa lamizer la, enn lamizer nwar. Avek zot led, eski zot dakor? Eski zot pou vinn avek nou? Eski zot pou vot nou? Wi. Lane prosenn, nou pou al dan gouvernman. Nou bizin sanze. Alor, avek tou sa, avek zot led, tout lekip di Mouvman Patriotik ki la, avek bann lezot lekip ki anba, e zot, nou pou vote, nou pou vot bien lane prosenn. Nou pou al dan gouvernman. Mersi pou zot ekout. Bann kamarad, zot finn ekout Nina. Nou pa dir nou krwar dan laparite, savedir zom fam parey, nou pratik li. Dan sis orater zordi, nou ena trwa madam, de misie ek enn ki pe prezide. Lamwatie, lamwatie. Kan nou defann lintere fam, nou bizin kapav pratik li dan nou kotidien. Nou bizin kapav viv li toulezour. Fam ek zom, ansam, nou kapav fer nou sosiete avans ankor plis lwin. Ena enn konba ki pe menn dan parlman pou ki ena davantaz de reprezantan fam dan parlman. Nou enn bann pei ki lemwin reprezante dan parlman zordi. Nou espere ki prosin parlman, li ava et diferan. San pli tarde, mo pena pou prezant zot, zot konn li, li ti kandida MP dan nimero 18 dan dernie eleksion parsiel, mo pas zot kamarad Tania Diolle. Bann kamarad, bonzour. Mersi pou zot prezans, enn dimans. Donk, mo bien kontan mo pe trouv zot isi. Mo trouve zot inn vinn an fors. Donk, mersi boukou. Mo kone sa peryod fin dane, ena boukou fet, boukou evennman. Zot inn fer enn gran sakrifis, zot inn vinn ekout nou mesaz. E li ti bien inportan zot vini zordi. Kifer li ti inportan? Parski lane prosenn, nou pe rant dan enn lane elektoral. Donk, li inportan ki avan nou rant dan peryod de fet, nou reflesi. E mwa, mo mesaz zordi, lor lekel mo anvi fer zot reflesi, se bann kamarad, repran kontrol e angaz zot. Angaz zot kouma? Reinteres zot ar politik. Mo kone boukou dimoun ki prezan zordi, zot pa normalman al bann kongre, zot pa kontan swiv politik. Kan mo zwenn zot mem, zot dir mwa, "Ayo, politik la ankor." Me mwa, mo mesaz, se repran kontrol. Repran kontrol to pei, repran kontrol to sosiete. Parski li pou twa sa. Li pa apartenir a politisien. Twa, to enn politisien, twa, to enn lider. Repran kontrol to kartie. E kifer mo pe dir sa? Parski ena trwa tem ki mo kone mo abitie koz ar zot e ki tous mwa e ki tous zot. Premie tem, ladrog. Sa tem ladrog la, mo kone, mem si nou pa konsomater, li afekte nou, parski nou ena enn zanfan, nou ena enn ser, nou ena enn frer, nou ena enn neve ki ladan. Mem si dan nou lafami nou pena li, nou ena enn vwazin ki ladan. Nou ena dan enn kartie, ena dimoun ki'nn tom ladan. E kikpar li kas nou leker. Kifer li kas nou leker? Parski sa bann dimoun la, nou'nn konn zot tipti. Nou konn zot, bann dimoun avek ki nou atase. Se bann dimoun nou kontan ki'nn tom ladan. Akoz sa, mo dir zot, angaz zot, repran kontrol. Angaz zot, vot pou enn program ki'nn deside pou eliminn problem ladrog. Kifer mo dir eliminn? Parski mo kone li pa posib. Me si ou viz pou eliminn problem ladrog, ou sir li rekile. E kouma nou pou fer li rekile? Nou, Mouvman Patriotik, nou'nn fer bann sigzestion. Nou dir inn ler pou ena enn lot regar lor sa problem ladrog la. Premie pwin, ena enn lot fason tret bann dimoun ki tom ladan, ki nou apel bann toksikomann. Se nou vwazin, se nou zanfan, se nou frer, se nou ser. Zot inn tom ladan, li pa ve dir zot inn vinn bann mons. Zot inn tom ladan, zot inn vinn malad. Zot bizin gagn tretman ki bizin. Lopital bizin ankadre zot, bizin ena sant de reabilitasion, bizin ena dokter ki tret ladiksion. Parski ladrog, li kouma lalkol, li kouma zwe, nou koz zougader. Dimoun ki tom ladan, li pa forseman so swa, e nou tou kone sintetik. Boukou dimoun isi, mo kone nou'nn koz sa problem la souvan. Sintetik, li fim li enn fwa, li'nn trape. Li pa kav sorti ladan. Nou'nn koz bann zanfan 10 an, bann zanfan 13 an ansam. Akoz sa, mo mesaz, se repran kontrol to kartie. E nou program, nou, ki nou'nn mete, bizin enn tretman pli imin pou bann dimoun ki'nn tom dan ladrog. Dezieman, bizin aret lelan trafikan. Akoz sa ki Mouvman Patriotik ti propoze sanz bann biye labank. Parski kifer trafikan kontign komers ladrog? Parski li prospere ar sa. Me kouma li posib li pe prospere ar enn zafer ki ilegal? Se akoz sa, dan nou program, zisteman, nou met sa sanz biye, bann gro biye. Koumsa, sa kas ki zot pe gagne ar ladrog la nepli ena valer. Sa se enn bann pwin dan nou program. Deziem pwin, nou tou kone, ena enn diferans ant toksikomann, dealer avek trafikan. Nou'nn dir, e ti dan rapor Lam Shang Leen osi, bizin ena enn lakour spesial pou ziz bann ka ladrog. Parski ou pa kav pran enn konsomater, ou met li dan prizon. So plas kot ete? Li bizin gagn bann swin. E kisannla pou kav fer sa? Pa enn mazistra normal, enn mazistra ki konpran sa problem la. Enn mazistra ki konpran ena enn diferans ant enn dealer avek enn trafikan. Parski dealer la, souvan limem li dan lapovrete. Oubien limem li pe panse enn travay koumsa, li pa pe gagn travay, li pe fer sa, li pe bat bate, ziska li rant dan enn angrenaz. Apre ki arive? So lavi fini, li rant dan prizon, sorti, rantre, sorti. Me sa zenn ki'nn fer sa la, nou konn li nou. Nou konn li enn lot fason. Sa lanfer ladrog la inn trap li. Se pou sa ki nou dir bizin ena enn lakour spesial. Zisteman, e sa, li pa zis Mouvman Patriotik ki'nn dir sa. Kamarad Alan ti mem fer enn propozision. Aster bizin ena enn komision permanan lor ladrog, parski nou kone li pa enn problem ki nou pou rezoud dan enn mwa, de mwa. Li pa enn problem nou pou rezoud dan enn an. Li enn problem ki pou pran letan. Li enn problem ki nou bizin travay pasiaman pou fer li rekile. E sa se premie pwin. Se akoz sa, mo kontan ki zot fer nou konfians, e sa se langazman nou pran. Nou pou fer sa problem la rekile. Nou pou fer trafikan rekile. Nou pou fer konsomater reabilite. E nou pou fer dealer gagn bann alternativ. Pa bizin travay dan sa sekter la. Sa se enn pwin. Nou deziem pwin, souvan nou koz sa, se nou problem violans domestik. Komie madam ki prezan inn koz enn vwazinn ar mwa, inn koz enn tifi, inn koz enn kamarad, oubien limem li viktim de violans domestik? E nou tou kone kouma problem la konplike. Pa kav vini denonse brit-brit sa. Kifer? Li enn problem familial. E kan nou pe koz enn problem familial, li vedir bizin enn tous imin. E dan sa tous imin la, nou bizin konn ankadre enn viktim, me osi ankadre enn dimoun ki pa pe kontrol li, ki pe servi laviolans. E bann kamarad, dapre zot, kifer nou bizin rezoud sa problem violans domestik la? Parski sa madam la, sa madam ki gagn bate, li travay li. Kan li ariv dan so travay, li pa kapav travay kouma lezot kan li gagn bate. So latet fatige. Sa zanfan ki dan sa lakaz la, eski li kapav al lekol, li al konsantre? Non. Kouma enn zanfan ki so mama inn bizin sove depi lakaz lavey, kapav al lekol konsantre? E nou kone bann faz violans domestik bien. Li dir enn semenn sa konfli la, enn semenn lekol, li kapav tom dan lexame, li kapav tom ninport ki moman dan lavi enn zanfan. E ena fwa, kan nou pans violans domestik, bann madam, fode pa nou pans nou. Pans nou zanfan. Si nou anvi nou zanfan arive, nou bizin dibout. Me dibout kouma? Nou pa servi laviolans. Nou bizin al ver bann minister. Me mo kone, boukou dimoun inn explik mwa ki kan zot al lapolis, kan zot al ver bann minister, problem la agrave, li anplifie. Se akoz sa, seki nou propoze, nou, o Mouvman Patriotik, nou kone protection order la, konbien madam inn koz sa ar mwa, protection order la pa anpes misie la teroriz li, pa anpes misie la teroriz so bann zanfan. Nou, seki nou ti propoze, seki bann lastasion lapolis par kartie ena enn lalis bann madam ki sibir violans. Koumsa zot kapav patrouye. Kan zot patrouye, sa dimoun ki ena sa problem violans la, li pou kontrol li limem, oubien lapolis la kapav sap madam la avan tro tar, li mor. Dezieman, nou ti demann sa, Nasion Zini. Zot kone ki ete Nasion Zini? Nasion Zini enn organizasion internasional. Inn pwint ledwa lor Moris. Inn dir sa tretman ki bann madam viktim violans domestik la gagne dan Moris, li pa normal, li pa ase. Li'nn propoze e nou dakor ar sa propozision la. Bizin ena enn lakour ki ziz sa bann ka la, parski ena fwa, misie la, li zis bizin enn ankadreman. Zis enn ankadreman. Li zis bizin ki lakour anvoy li zwenn enn psikiat, enn psikolog. Me li bizin obligatwar. Parski enn dimoun, si li ena violans dan li, e si ou konn tret li, si ou konn koz ar li, li kapav diminie sa violans la. E violans domestik pou rekile. E trwazieman, bann ka bien grav, kot pa kapav fer nanye pou misie la. Me ki soutien bann madam la ena? Konbien madam res dan lakaz, parski si zot kit sa lakaz la ek bann zanfan, zot pa kone kot zot pou al reste? Konbien madam? Zot rapel sa ka sa ti garson Ritesh la? Zot rapel li, li ti ena 11 an. Sa misie ki ti touy li la, li ti pe bat so madam. Li ti pe fer so madam sibir martir. Madam la pa ti pe kapav kit lakaz. Li pa ti kone kot pou al reste. Me si ti ena enn lakour spesial, si ti ena enn ankadreman pou madam la, ka Ritesh pa ti pou mor zordi, parski lakour ti pou obliz sa misie la al swiv enn kour counselling, al fer tret li pou so problem violans. Si ti ena bann adiktolog, so problem lalkol ti pou diminie, kapav li ti pou enn diferan senario. Donk sa, li lor nou program, bann kamarad. E se akoz sa mo dir zot, angaz zot, repran kontrol, pa les bann problem sosial domine. Nou pa kapav les bann problem sosial domine. Si nou pa satisfe ek manier gouvernman pe tret bann problem sosial, nou kapav sanz enn gouvernman. Selman, kisannla reste? Se nou, bann sitwayin, bann vwazin, bann abitan kartie. E se nou devwar, se nou devwar swagn nou kartie. Se nou devwar ena solidarite ek bann dimoun vilnerab. Donk, bann kamarad, se akoz sa ki mo dir zot angaz zot. E ena enn trwaziem pwin ki tous mwa personelman. Zot kone, mo kone kan nou koz demokrasi, ena boukou dir mwa li abstre sa, koz bann zafer ki zot konpran. Mo pou sey explike enn manier zot konpran. Zot rapel ti ena enn lalwa inn sanze, nou apel li lalwa Facebook kan nou koze. Lalwa Facebook. Zot kone sa, avek boukou lezot zafer apre, inn fer mwa reflesi. Inn fer mwa reflesi, inn fer mwa realize, telman nou pa interese, telman nou swiv avegleman, telman nou dir pa nou problem sa, nou pei pe sanze. Nou pei pe sanze pou pli pir. Dimoun, aster, politisien pe rod anpes dimoun koze. Politisien transfer dimoun ki koze, fonksioner pa kapav koze. Me bann kamarad, si nou pa kapav angaz nou, si kan ena enn problem dan landrwa, nou pa kapav kritike, si kan enn dimoun pe fane, nou pa kapav dir li fane, me ki pou ariv nou? Pa samem ki ti nou lafors tou sa letan la? Kan enn gouvernman ti pe fane, nou pa ti pe dir li to pe fane? Pa sa ki nou lafors, e sa gouvernman la, li pa sipoze kontan, li pe kone kot li pe fane. E sa li danzere. E zot kone kifer li danzere? Mo pou explik zot ki'nn fer mwa reflesi lor la. Zot kone, ena enn zafer ki apel reform elektoral. Zot inn tande sa. Mo kone ariv enn ler, dimoun pa pe pran kont mem, zot pa interese mem kone ki ena dan reform la, zot inn dir mwa fran. E mo apresie sa fransiz la. Me mo pou explik zot ki dan sa reform la ti danzere. Zot kone dan nou sistem, ena enn zafer ki apel best loser. Best loser, ki li ete sa? Dan lepok, kan nou fer nou premie reform elektoral, kan nou ti gagn lindepandans, ti met enn mekanis pou ki asire dan parlman tou kominote reprezante plizoumwin bien. Aster nou'nn ariv enn staz ki si nou anvi fer sa, nou bizin fer enn resansman. Me boukou dimoun pa dakor ar sa resansman la. Me ki zot inn trouve kouma alternativ? Seki zot inn trouve kouma alternativ, se donn lider pouvwar. Pouvwar swazir dimoun ki li pou met dan parlman. E kifer li danzere? Komie kamarad isi inn dir mwa zot inn aret interese ar politik? Eski zordi nou pou donn pouvwar enn bann lider pou ki deside kisannla pou reprezant nou? Bann lider ki pou al nom bann dimoun ki pa pe konpran sa problem ladrog la. Zot lao, zot pa konpran mem kifer bizin ena dokter dan lopital pou bann dimoun ki ena problem ladrog. Ena dimoun sintetik pe fann partou. Sa kalite reprezantan la ou pou gagne ki pou nome. Sintetik pe fann partou, dir ou pena problem sintetik isi. Apre 5 an, apre 4 an, lerla zot dir, "Mari problem sa sintetik la." Sa kalite dimoun la ki pou al nome, pa ou ki'nn swazir li. E kifer li danzere? Mo explik zot. Parski kan lider la, li pou swazir li, li pou pran li, li pou met laba. Dimoun la, li atase ar ki sirkonskripsion? Kisannla pou so mandan? Kisannla pou kapav met presion lor li? Be lider. Me lider la, ki li pe fer? Dan plas li demokratize, dan plas li permet plizier lopinion rant dan sa parlman la, ki li fer? Li anpes zisteman bann dimoun reprezante. Parski nou pe koz enn nonb de siez ase konsekan, 6 a 10 siez yes men dan parlman. 6 a 10 siez ki, sa ti kapav ou reprezantan, ou ti kapav swazir dimoun. Me sa 6 a 10 siez la, ou panse zot pou al rod ou pou ranpli sa siez la? Non. Nou kone ki kalite dimoun pou rant dan sa kalite siez la dan parlman. Akoz sa, mo'nn dir zot bann kamarad, 2014, tou politisien, tou obzervater ti pe dir, nou dan enn tournan nou listwar politik dan sa pei la. Les mo dir zot, nou'nn fini pran tournan la. E nou pe al lor dekadans, nou pe al lor enn pant glisant. Nou pa gagn drwa les nou kiltir politik, les nou listwar demokratik afekte, sanze, parski enn bann lider anvi gard pouvwar. Lider li pa eternel li. Lider li bizin ale kan li'nn fane. Zot dakor, zot pa dakor? Enn lider bizin ale si li pa pe kapav tini so parti. Li pa kapav renom li, renom li, renom li dan parlman, li swazir limem, li met dan parlman. Kouma li posib? Si demin, apre demin, enn lider koz dan nimero 18, zot pous li, zot met li deor. Zot dakor ki li kapav nom limem dan parlman apre? Me zot met li deor. De kel drwa li gagn, ki pouvwar? Ou ki pe donn li sa pouvwar la, parski ou pe res trankil, ou pe donn li, si nou les sa bann reform la pase, ou pe donn li pouvwar, kan ou'nn rezet li, remet limem. Me kouma li akseptab? E pa krwar ki li kapav ena enn obligasion lor li asir reprezantasion kominal, kominote dan parlman. Okenn seksion konstitision pa obliz li. E nou kone, tou kout zot dir nou li konstitisionel sa, mem si pa sa ki so lintansion. Savedir dan 5 an, zot kapav dir nou, non, me li korek an konstitision, mo gagn drwa nom momem. Pena okenn seksion ki obliz mwa nom enn dimoun enn lot kominote ki sou-reprezante. Akoz sa, bann kamarad, mo mesaz se repran kontrol nou pei, repran kontrol nou sosiete. Pa les li dan lame bann dimoun ki pe rod akapar pouvwar, ki pa pe aksepte lopozision bann lide diferan, ki pe rod ferm labous dimoun, ki pe rod pouvwar nom zot mem. Refiz sa, bann kamarad. Pou fini, mo dir zot, viv le mouvman patriotik e viv la Repiblik de Moris! Bann kamarad, ena 3 an de sela, enn tigit plis ki 3 an. Ena 3 an de sela, nou kree Mouvman Patriotik. Nou kree Mouvman Patriotik pou nou kontigne enn konba. Pou nou kontigne enn konba dan lekel bann kamarad kouma Jean-Claude, kouma Alan, momem, nou ti angaz nou dan enn lot parti, zot tou kone. Nou finn desi, nou finn angaz nou pou kontigne sa konba la. Sa konba la, premie kiksoz, se fer konfians lazenes. Get nou bann bandrol ki nou mete, se bann bandrol avek bann lide dan lekel nou krwar. Se bann lide ki konsern tou dimoun. Ena bann size ki lane ale, lane vini, li demann a se ki tou dimoun ena enn langazman. E enn bann kiksoz inportan ki zot pou trouve la, taler la nou koz ladrog, nou koz fam, lafrod e lakoripsion. Nou sosiete gangrene, e li pa dat yer sa. Li pa dat yer sa, tou dimoun kone kantite nou sosiete gangrene par lafrod ek koripsion. Partou dan tou sekter. Ki fer? Nou bizin ena enn drwa moral, nou bizin ena enn letik, nou bizin ena enn konportman depi zanfan ale mem ziska dirizan politik, pou nou konbat lafrod ek koripsion. Partou ou gete, dimoun pe plengne, so zanfan pa'nn gagn mem drwa ki lot la la. Parski lot la la, li enn tigit privilezie. Lot la la ena kontak. Lot la ena kontak pou fer plas so zanfan dan tel lekol. Li koumans koumsa mem sa. Enn ti lavantaz agos, li al fer enn operasion dan lopital. Li koumans koumsa mem sa. Samem ki nou dir bizin ena mem drwa pou tou dimoun. Drwa lekite, legalite de sans. Tou dimoun bizin gagn mem sans dan pei la. Sa konba la, nou finn angaz nou dan lepase e avek MP pou nou kontigne li. Enn konba pou ki tou dimoun, dan ninport ki kartie, dan ninport ki site, dan lavil, dan vilaz, dan lari, ena mem drwa. Ninport ki kominote ena mem drwa. Pa kapav get dimoun an fonksion so kominote. 50 bann ane apre lindepandans, nou ankor pe nom dimoun selon zot kominote dan sertin pos. Mem kan nou fer eleksion zeneral, parfwa, tre souvan, mo anvi dir toultan, nou get dimoun an fonksion so kominote, so kas, lerla nou dir intel pou poz la, intel pou poz la, intel pou poz la. Nou bizin kapav grandi 50 bann ane apre e fer konfians ki nou tou parey e nou tou nou kapav defann drwa tou dimoun. Ena dimoun zordi defann best loser. E li koumans la osi sa. Me dan parlman, kantite dimoun inn rantre kom best loser. Eski zot al dan parlman pou defann lintere enn kominote? Kan ou vote, ou vot li pou enn kominote, oubien li al defann lintere tou dimoun? Li al dan parlman pou defann lintere tou dimoun. Zame finn arive dan parlman, mo koz sou koreksion kamarad Alan e kamarad Jean-Claude, zame finn ariv dan parlman kot enn depite finn dibout, li dir mo reprezantan tel ou tel kominote e ki tel ou tel kominote pe retrouv li dan difikilte. Li drwa tou depite, li responsabilite tou depite pou defann lintere tou dimoun. E li al partou sa. Drwa egal tou dimoun. Mem sans pou tou dimoun. E bann dimoun ki dan difikilte, e souvan nou bliye. Ena dimoun dan Moris ki dan difikilte. Ena dimoun dan Moris ki pena mem sans. Ena dimoun dan Moris ki pena mem loportinite. Sa bann dimoun la, vizavi sa bann dimoun la, nou tou ki ena posibilite, nou tou ki ena mwayin, nou tou ki ena bann responsabilite, nou ena enn devwar ed zot. Nou apel sa diskriminasion pozitiv. Li devwar tou Morisien. ki dan bann meyer pozision, donn enn koudme tou bann dimoun ki dan bann sitiasion difisil. Nou ena enn sel destin, nou ena enn sel pei. Taler la, nou koz dan nou sante, nou dir destin, enn sel destin, pou enn nouvo destin. Sa nouvo destin la ve dir kwa? Kan ou dan difikilte, ou trouv ou vwazin dan difikilte, donn li enn koudme, pa dir li, "Ah, to'nn tase parski to sorti dan tel plas, twa." Nou ena enn responsabilite, trap so lame, donn li enn koudme. Mars ar li, donn li enn koudme pou li avanse. Si nou kapav fer sa, si dan nou kartie, si dan nou lari, si dan nou bann sime, dan nou vilaz, nou kapav pran bann langazman pou dir nou pou ankouraz nou bann vwazin amelior zot sor, pou zot al lekol, konbat ladrog, pa les dimoun tas dan bann difikilte. Akord zot travay, si kapav donn zot travay, si kapav donn zot enn ti koudpous. Wi, sa diskriminasion pozitiv la pou bann dimoun ki dan difikilte, li pou permet nou pei avanse. Parski tou dimoun ti pou kontan ki pena enn kikenn dan so vwazinaz ki dan difikilte, li pa pe kapav align so fwaye bien, li pa pe manz enn bouse manze bien. Personn aze, trwaziem az ki dan difikilte, nou bizin kapav osi ed zot. Ena bann zenn, ena bann mwin zenn. Sa devwar la, sa responsabilite pou ki nou ena enn vre diskriminasion pozitiv vizavi bann dimoun ki vremem dan difikilte. Li laresponsabilite de tou sitwayin. Tou sitwayin ki ena posibilite ede, bizin ede. E sa, ou ris, ou milioner, ou miliarder, ou enn diplome dan enn vilaz, ou ena enn plas travay de responsabilite, si ou kapav ed ou prosin ki nesesit sa ed la, ou bizin ed li. Parski nou destin lie. Napena kominote ladan. Parfwa nou deraye, nou koz kominote, pena kominote. Dan tou kominote ena dimoun dan difikilte. Dan tou kominote ena dimoun dan pins ki nesesit enn bon koudme. E sa, li devwar tou dimoun sa. Fode pa dir ki dan tel kominote dan bez ou laba dan sa kwin la dan bez. Partou ena. E sa difikilte la, si nou pa amelior li, li pou poz problem pou nou bann prop dimoun. Nou pa kapav les enn parti nou bann sitwayin andeor devlopman. Nou pa kapav les nou bann sitwayin andeor ledikasion. Nou pa kapav les nou bann sitwayin noumem andeor progre. Nou bizin kapav, nou tou ansam, pe ed sakenn dan so manier pou zot avanse. Donk, se enn responsabilite kolektiv, se enn responsabilite sitwayenn, me se enn responsabilite osi bann politisien, osi bann dirizan politik. E dime, mo sir nou dan pouvwar, zot kapav kont lor nou pou nou fer avans sa koz la. Sa se enn responsabilite, me se enn promes, me se enn devwar plis ki enn promes ki nou pran dime pou nou ed nou bann prosin. Sa diskriminasion pozitiv la, sa demars pou ed nou prosin, sa demars pou ed bann dimoun ki dan difikilte, nou tou bizin ena enn commitment. Nou tou bizin kapav fer li. Bann kamarad, nou ena de orater, de depite, enn ladan depi 20 an li dan parlman, li dan nimero 1, li depite laba, kamarad Jean-Claude Barbier. Kamarad Jean-Claude Barbier finn angaz li, e kan mo get so fonksionnman, so langazman dan so landrwa, dan so sirkonskripsion, be extraordiner. E nou swete, nou, ki dime nou ena davantaz de depite dan parlman, depi MP pou koumanse, ki angaz zot opre zot bann mandan, opre zot bann sitwayin, opre zot bann landrwa, pou zot ed dimoun, pou zot soutenir dimoun. San pli tarde, mo pas zot kamarad Jean-Claude Barbier, ki osi nou sekreter zeneral a lorganizasion. Mersi, bann kamarad patriot, zot la mem? Ena pa gagn pavion par isi la. Lev pavion, nou gete par la la. Leve pavion, bann kamarad. Sa paviyon la, se nou sinbol, se nou kouler. Se avek sa zordi ki nou atas nou kom bann sinbol e kouler pou lavenir nou pei, pou lavenir nou zenes, pou lavenir Lil Moris. Bravo zot tou et prezan se matin. Bravo e mersi pou nou ferm lane an bote. Gras a zot koudme, gras a zot lenerzi, gras a zot devosion, gras a zot sinserite, gras a zot fidelite. Kamarad patriot, mo salie mo bann kamarad dirizan isi lor la, deryer mwa, e mo salie zot tou bann zenn. Eski bann zenn la mem? Wi, zot la mem. Parski parti la pou zot sa. Pou zot bann zenes sa. Se zot lavenir sa pei la. Zordi, leker fer mal apre kat bann ane pouvwar. Le mouvman liberater e le MSM e le PMSD 2014 ti ranport enn larz viktwar. Lil Moris ti pe dir aster, lepei pou al delivre. Ti ena enn premie minis, letan ale, li nepli premie minis zordi, li minis manter. Manter, se sa, non? Manter, se pa mantor. Mo krwar mantor. Ti ena minis finans ki ti pou amenn deziem mirak ekonomik pou zot. Ler ti finn aray tou. Disparet, inn aret koze, parlman mem li pa vini. E ou ti vot sa de la pou amenn mirak ekonomik dan ou pei. Yerrigadoo, minis lazistis, disparet ankor. Misie Badin, inn disparet. Mo kapav ale mem koumsa, ena minis bal kouler, inn disparet, ena 16, 17 dimoun koumsa. Me seki fer pli komik, se minis lalang. Eski zot konn depite Lalang? Zot kone? Ou kone, mwa ek Alan, nou al dan parlman pei nou avek denie piblik sa. Kan enn dimoun vinn dan parlman pou li defann ou lintere, li kit parlman, li al dan twalet pou li al fer bann foto insinifian. E li ankor depite, vous autres, hein? Finn ena ruling, lakour inn dir, "Be, Madam Speaker, pran ou responsabilite." Madam Speaker dir, "Pena nanye, ou gagn drwa sa, korek sa." Kan nou get enn par enn, sak ka par ka, ki so minis, so depite, so PPS, se enn gouvernman pouri. E zordi, ena dimoun pe fer mwa krwar, non, nou donn li enn sans pou sanz tou dimoun la pou gard Pravin, e ou la. Ou kone, kan Mourinho fane, Manchester United perdi. Me mem si ou gard mem antrener, ou pou sanz lekip, teknik parey, me ou pou gagn beze parey. Ou pou regagn ankor bann pouritir ki pou vini, pou vinn sey anbet ou, e apre pou fer tam-tam dan sa pei la. Bann kamarad patriot, zordi nou pei an danze, vous autres. Nou an danze parski nou ena enn gouvernman inkonsian lor di pwin de vi ekonomik. Eski ou rann ou kont ki zordi pena enn ekonomis dign de se nom ki obor de sa gouvernman la? Pena enn. Mo met o defi, montre mwa enn sel la ki ena enn stratezi, enn plan, ki manier nou pou kapav avanse, pou nou kapav kontign progrese. Tou seki pe fer zordi, se pe fer det, det, det. Konbien det dapre ou nou'nn arive la? 300 miliar, vous autres. Nou'nn depas 300 miliar. Depas 300 miliar roupi det pou met dan metro leze, pou met dan lari, pou met dan pon. Me tousala pa pou rekolte kas. Si ou anvi devlop ou pei pou ki ena enn linvestisman dirab, be ou bizin met li dan bann investisman ki ou pou ena return. Lerla ou kapav pey det la, e ou pei, ou bann pep osi kapav profite kote lanplwa. Mo pa pe dir ki fode pa ena bann devlopman dinfrastriktir, me ou pa kapav met larzan zis ladan. Parski li pou bouste ou lekonomi pou 2 an, 3 an, ou fer enn ti krwasans, pou tap tanbour, mo'nn fer 3, 9,9, 4%, me apre li pou redesann. Enn vre ekonomis ti bizin investi dan bann sekter porter ki pou amenn an retour larzan dan nou pei. E malerezman, ena boukou posibilite, ki swa dan nou pei, lor nou later, lor nou lamer, lor bann zil ki atase avek nou teritwar morisien. Tousala nou pe neglize. Okontrer, si nou pa fer atansion, zot pou vann Agalega la biento. E ou kone laba mem, dan sa lamer la, ena enormeman de rises ki ti kapav servi pou pep morisien. Me se pa zot priorite. Zordi zot priorite, se vann Agalega dan ninport ki form. La pe koumans anpes bann dimoun a retourn dan Agalega. Pe anpes bann ki lev latet koze. Pe ferm ou labous. Taler bann kamarad inn koz lor Facebook. Si ou koze, met ou 10 bann ane dan prizon. Me zordi, o nivo Agalega, si ou koze, anpes ou retourn dan Agalega, parski tansion ou dir laverite ki pe pase. Les mo dir zot enn zafer. Inn gagn plis ki enn bann ane, le mouvman patriotik, nou'nn fer enn demann pou nou al vizit Agalega. Li form parti dan nou teritwar. Nou enn bann depite, nou reprezant tou teritwar morisien. Kifer nou pa gagn drwa al get laba ki pe pase? Gouvernman inn refize, OIDC inn refize, parski nou bizin pran bato ki afrete e ki kontrole par gouvernman pou al laba. Me ou kone, mo pa tro konn naze, me mo pa pou kapav naze pou al laba. Donk nou bizin ki nou gagn asistans de bann bato ki otorize pou al laba zordi. Poz ou lakestion, kifer pe anpes le mouvman patriotik zordi al vizit Agalega? Ki ena laba? Ki pe fer laba? Ou net ena pou zwenn bann dimoun ki fer letour laba, ou pou kone. Ah, Agalega to pe vande. Lot kote to pe lager Diego. Bien bon. Me ki kontradiksion? Se enn kontradiksion. Enn kote nou pe dir rann nou Diego, lot kote nou pe vann nou Agalega. Napa dir mwa pa pe vande, dan ninport ki form ki pe fer li. Ou pe sed li, ou pe anpes ou dimoun profit li, ou pe anpes mwa Morisien al laba. Donk, ou ena seki nou apel enn hidden agenda lor Agalega. E nou pa kapav res trankil kouma bann patriot lor la. Bann kamarad, li bien tris ki nou ena otan posibilite pou fer ki nou pei vinn enn pei vremem a bann reveni enorm, pou nou kapav ena enn meyer distribision de larises. Malerezman, nou pena bann dimoun konpetan, ni o nivo sa gouvernman la, ni o nivo zot bann advisor, pou ki kapav donn sa pei la enn nouvo souf. Zot pou kontigne fer det, met dan lari, kot ou pase, ou tou pe aranz lari, pe aranz trotwar, me ou, ou pou bizin ranbourse, e pou ranbours sa, Pou ogmant ou manze dan laboutik, pou ogmant ou bwar, pou ogmant ou sigaret, pou ogmant ou labwason, pou ogmant ou lesans. E se koumsa ki zot pou pey det. E ou pou kontign segne. Kan pe donn ou 200, 300, 400 roupi, kan ariv lafin lane, kan ou fer ou kont, ou pe depans 1000 a 2000 roupi anplis. Eski ou'nn avanse? Kot ou'nn avanse la? E mo pe dir ou, manier ki zot pe fer det, zot napa pou kapav anpes pri monte, zot pou bizin ogmant kitfwa ziska TVA. Parski vremem sitiasion pa bon. E si gouvernman kontign koumsa, nou pou gagn mem sor ki Lagres, ki Lagres inn gagne. E lerla dimoun va dir ki le mouvman patriotik, nou'nn met an gard le gouvernman. Nou met an gard bann ekonomis, ki swadizan ekonomis dan sa gouvernman la, ki nou nepli kapav kontigne koumsa, e si pa pran bann mezir korektiv imedia. Nou pa pe dir al fer lepep mizer, nou. Nou pe dir ogmant nou reveni. Parski aktielman, exportasion inn diminie. Aktielman, nou reveni stagne. Aktielman, nou inportasion pe ogmante. Nou inportasion pe ogmante. E nou pe ogmant nou det anmemtan. Ki ve dir tou bann indikater de baz de lekonomi pa bon. E lakrwasans ki nou pe gagne, se enn krwasans artifisiel ki provoke par bann inzeksion dan de bann fon, dan bann infrastriktir. Se enn trik ekonomik ki nou tou kone, bann kamarad ekonomis kone ki mo pe dir. E se sa ki sa gouvernman la pe fer. Alor, fode pa nou rant dan piez. Nou bizin intelizan. Bann kamarad, kote ekonomik, sa gouvernman la inn fel net. Kote sosial, kote ladrog, mo pa pou retourn lor seki bann kamarad inn dir. Me nou ena enn rapor la, enn rapor ki'nn pibliye par le Comité International pour l'Élimination des Discriminations Raciales. Sa rapor la, pa mwa ki'nn fer sa, pa Alan ki'nn fer sa, pa gouvernman ki'nn fer sa, swit a enn dokiman ki'nn travaye par enn kamarad avoka morisien e avek enn lekip bann Morisien finn prezant enn dokiman ki zordi Nasion Zini pe fer nou kone ki ena enn problem grav de diskriminasion rasial dan nou pei. E ou fer seki ou kontan, bann sif li la, bann fe li la. Ou napa pou kapav sorti andeor sa. E pou explike ki manier nou'nn ariv sa kantite diskriminasion anver bann minorite de sa pei la zordi. Li grav seki pe arive. Se pou sa ki ena bann dimoun pe fini dan geto. Parski pena lao mem, pena enn politik pou kapav donn enn sans egal a tou dimoun. Il sifi ki ou get rekritman, il sifi ki ou get promosion, il sifi ou get bann fasilite ki bann sertin kamarad pa gagne dan sa pei la. Ena dimoun, kouma li prezant divan labank, laport ferme, li pa pou gagn loan zame li. Li pa pou kapav fer enn ti biznes, li pa pou kapav ena enn later, li pa pou kapav avoy so zanfan lekol. Parski tousala bizin kas, e pou kapav gagn kas dan sa pei la, fode ki ou ena bann kriter. E sa bann kriter la, sa kategori dimoun la, li ena pena. E kan li ena pena, ou pa kapav kondann li, ki apre 50 bann ane dan sa pei la, li pe retrouv li mizer, mizer, pli mizer, de papa, piti, granper, pi ale mem, li dan enn geto. Le mouvman patriotik, nou dir non, ase a sa kalite linzistis la. Bizin retabli lazistis pou tou kominote egal. Napa fer sanblan pa trouve, ou fer sanblan pa konpran. Anou dir de soz tel ki ete pou zot. Se vre ki dan tou kominote, kouma kamarad Atma dir, ena dimoun mizer, li vre. Me tou bann dimoun ki zordi inn lese pou kont, se bann dimoun ki pa'nn donn zot mwayin. Parski ena enn sistem an plas ki inn amenn enn linzistis permanan depi 50 bann ane. Se pou sa ki nou dir, le mouvman patriotik, nou bizin koriz tou sa bann linzistis, ditor, dimal ki fer a nou bann popilasion dan Moris. Le mouvman patriotik, se enn parti dide. Nou'nn amenn boukou propozision e mo pou terminn lor la pou mo pa al tro long. Apre, kamarad Alan pou terminn sa kongre la. Le mouvman patriotik, se enn parti dide, se enn parti de zenn. Mwa ek Alan, nou pe gagn lokazion travay ek enn nouvo lekip ki ena lanbision pou donn zot kouraz, zot lenerzi, zot lintelizans pou zot pei. Nou ena bann propozision ferm. Taler la, nou pe dir, nou redir li ankor dan sa lasal la mem, nou ti fer enn gran konferans lor kanabis. Mo fek pe get dan lagazet la, kanabis, kote medikal, inn legalize dan La Réunion. Legalize atraver boukou leta amerikin, legalize resaman dan Kanada. Nou pe dir, omwin sa gouvernman la pran so responsabilite, parski ladan inn dekouver bann bienfe terapetik, medikal. Evidaman, li an form delwil, li an form medikaman, me li a baz di kanabis. Lemond antie zordi pe servi li, parski vremem li pe kapav soulaz bann problem tel ki bann kanser ek bann lezot maladi ankor, kouma kriz epilepsi, antrot. Me ki pe atann? Ki pe atann dan Moris pou, kouma dir, get sa laspe medikal la enn fwa pou tout e donn nou isi mem pwin par egal kouma dan tou pei? Donk, malerezman, malerezman, zordi, sa gouvernman la pe fer sourd orey, zot pena pwin. Nou'nn dimann, dernie zafer, les mo terminn lor la, nou'nn dimann bizin koz kreol dan Lasanble Nasional. Seki pa anvi koze, li pa koze. Mo vinn divan ou, mo koz kreol. Mo vinn divan ou laport, mo koz kreol. Mo vinn dan miting, mo koz kreol. Mo vinn dan kongre, mo fer kanpagn, mo koz kreol. Ou tou konpran, non? Eski zot konpran kreol? Abe, kifer mo bizin koz angle laba dan parlman? Pou ou pa konpran? Ou bizin kone sa dimoun ki ou'nn vote la ki pe dir laba, foutou. Eski li vre, li pa vre? Eski bizin koz kreol dan parlman? Se sa ki mo pe dir zot, bann kamarad. Le mouvman patriotik kouma enn parti lide, ansam nou bizin transform sa pei la, transform sa sosiete la, sanz sa mantalite la. E koumsa nou tou ansam nou pou avanse. Mo dir zot enn zwaye Nwel ek enn bonn ane. Mersi, bann kamarad. Kamarad Jean-Claude, taler la, inn mansionn bann ka de paswar, ena bann minis ki'nn disparet. Me ena enn dimoun ki souvan nou kapav bliye li. E pa parski li enn fam, nou bizin per pou denonse. Li laont pou nou pei, pa zis dan Moris, me andeor partou. E li lexpresion mem de seki finn ariv sa gouvernman Lepep la. Zot tou kone kisannla mo pe dir, se lansienn prezidant Larepiblik. Li ti enn sinbol pou sa Lalians Lepep la. Li ti enn sinbol de nouvote, li ti enn sinbol despwar. E limem li finn naz dan bann dilo, zordi zot tou kone ki ete. E li finn bizin kit so pos de prezidant ale. E zot kone ki savedir kan enn prezidant kit so pos, oblize demisione ale. Telman de ka de pas drwa finn ena lor so latet. E kan li enn madam, fode pa nou per pou denonse. E nou bizin kapav, sa bann ka de koripsion koumsa la, sa bann ka koumsa ki, kouma dir, fer nou gagn frison, anfet. Fer nou limaz dan Moris, me andeor partou soufer. E nou bizin kapav denons li. San pli tarde, mo pou pas zot enn kamarad ki personn pa bizin prezant li dan Moris zordi. Yer, li ti enn gran dirizan MMM, li ti dan nimero 14. Zordi, li finn instal li kom prezidan Mouvman Patriotik, kouma enn gran dirizan di pei. Kan zordi ou get bann gran dirizan ki ena, ou pa kapav eliminn Alan Ganoo. Zot dakor? Alan Ganoo, li finn fer enn travay extraordiner dan parlman. Lor tou size. Ena boukou kamarad pa swiv li, me lor tou size. Gramatin tanto li travay pou li prezant, li amenn toultan bann nouvo lide, bann nouvo kiksoz pou fer avans nou demokrasi, pou fer avans nou parti, pou fer avans so sirkonskripsion, pou fer avans nou pei. Kamarad Alan Ganoo! Enn nouvo lafors, enn nouvo destin. Pou ki dime nou retrouv sourir bann Morisien. Enn nouvo vizion pou enn sel pep, enn sel nasion. Kot napena divizion, laenn ek traizon. Enn nouvo lafors, enn nouvo destin. Pou ki dime nou retrouv sourir bann Morisien. Enn nouvo vizion pou enn sel pep, enn sel nasion. Mersi, bann kamarad. Mersi. Ala lager kont lapovrete e ki pou enn zistis sosial dan nou pei, bann kamarad. E akote sa, mo ti anvi dir zot azordi, nou pei pe travers enn moman determinan dan so listwar, bann kamarad. Ki lane nou ete zordi? Ki mwa nou ete zordi? Desam 2018. Kan ti ena eleksion? Desam 2014. Komie letan reste pou desam 2019? 12 mwa. Dan 12 mwa, Misie Pravind Jugnauth, ou le, li pa le, desam lane prosenn, dan 12 mwa, parlman ferme, disoud, met kadna lor parlman, pena parlman dan pei, e li pou oblize, li le, li pa le, fer eleksion zeneral. Me kouma nou devret kone, avan mem parlman ferme pou ena eleksion zeneral. Donk, li paret dan 6 mwa, dan 9 mwa. Lane prosenn, saler la, kitfwa ena enn nouvo gouvernman dan sa pei la, enn nouvo premie minis. Zot dakor? Zot pa dakor, bann kamarad? Desam lane prosenn, desam lane prosenn, travay la pou fini fer. Parski zordi, kouma mo dir zot, nou pei a la krwaze de semin. Finn ena boukou kiksoz ki'nn pase pandan sa kat bann ane la. E azordi, bann kamarad, lepep pe anvi eleksion. Ou le eleksion, ou pa le eleksion, bann kamarad? Nou le, nou pa le? Tou dimoun, tou dimoun dan sa pei la pe dimann eleksion. Me ki rol Mouvman Patriotik pou ena dan prosenn eleksion? Les mo dir ou, bann kamarad. Nou enn parti, pandan sa 4 an la, nou finn montre nou enn parti lor terin. Nou enn parti de proksimite. Nou enn parti lide. Taler la, kamarad Atman fek dir ou sa. E nou pou zwe enn rol determinan dan eleksion lane prosenn, e ou kapav kont lor mwa, avek lexperyans ki mo ena, mo pe dir ou, Mouvman Patriotik pou dan gouvernman apre prosenn eleksion. Avek lexperyans ki mo ena, avek stratezi ki nou pou ena, pa bizin ou trakase, bann kamarad. E kifer nou bizin rant dan gouvernman? Kifer bizin ena enn sanzman, bann kamarad? Premie rezon, bizin tir sa kalite depite ki ena dan parlman la. Taler la, kamarad Barbier inn dir ou, anou get de trwa depite ki ena dan parlman. Ena premie sa depite, Misie Taro Lala. E ou la, ou'nn deza tande sa? Ou'nn deza tande enn depite, lalwa pe pase dan parlman, lalwa pe vote dan parlman, ki li fer li? Li al dan twalet, li bes so labraget, li fer, hein, li avoy zimaz a enn mamzel, a enn tifi, bann kamarad. Li montre so lalang. So lalang paret lor foto lor Facebook, partou, li paret lor lagazet. E mo tann dir, sa lot tifi la, letan li get sa foto la, li ti krwar pe montre li enn ti lever. Li gagn per. Me ki kalite depite ou ena dan parlman zordi, kamarad? Li avoy sexto. E napa mwa ki pe dir sa. DPP, direkter pourswit piblik, dosie la inn al avek li, li'nn dir ki sa depite la inn avoy mesaz obsenn, mesaz malelve, mesaz grosie. DPP ki'nn dir sa. Selman DPP dir, mo pa kapav pourswiv li mwa, parski li avek sa lot dimoun la abitie fer sa, zot labitid sa. Donk, kitfwa li pa ti ena lintansion kriminel. Lerla, DPP dir, Madam Speaker, parlman ki bizin pran mezir, pran sanksion kont li. E kes la vinn dan parlman. Depite Uteem lev problem la. E Madam Hanoomanjee, ou kone ki fer? Li rod enn sime boure. Mwa, mo'nn Speaker Lasanble, mo'nn avoka depi 40 pa lane, mo konn lalwa parlman lor mo bout ledwa. Mo pe dir sa bann zournalis zordi, ruling Madam Hanoomanjee, so zizman ki li'nn done kan li'nn dibout pou reponn Uteem, li enn move zizman ki bizin dimann Lasam vote pou avoy sa kes la divan DPP pou pourswiv Misie Taro la. Madam Hanoomanjee, li'nn mal interpret seksion 73 de nou Standing Order, li'nn fer lerer, ki kes la ti bizin al divan DPP pou pourswiv, e mo kapav prouv sa. Si ninport kisannla pourswiv, mo dir, me ki le zizman, le ruling de Madam DPP napa bon, ti bizin dimann parlman vote pou amenn Misie Taro la divan DPP, pou DPP pourswiv li divan lakour, bann kamarad. Depite lalang fini. Ena enn lot depite, li apel zournalis femel lisien. Femel lisien, akoz zournalis inn ekrir kont li, bann kamarad. Ou kapav panse sa? Dan Moris zordi ena zournalis pe apel, pe trete kom femel lisien. Ena enn lot parlmanter, enn ansien minis. Li fer diskour. Li dir, si mo ti ena enn revolver dan mo lame la, mo bez Duval enn kout bal. Ou kone kisannla sa? Lider lopozision. Li dir, mo bez lider lopozision enn kout bal. Samem minis. Li dir, lakaz NHDC dan Basin pa kapav donn tel kominote, parski dan sa kominote la, ena prostitie, bann fam prostitie dan sa kominote la, bann kamarad. Ou kapav imazine, ena sa kalite depite la dan nou parlman zordi. Me kot Lil Moris inn arive zordi, bann kamarad? Ena enn lot minis li, li ankor minis li. Ou rapel letan inondasion, ki li dir, bann malere zot lakaz pe nwaye, pe galoupe pe al dan sant refiz. Sa minis la dir, be zot bizin kontan pe donn zot biskwi mari ek dilo, bann kamarad. Twa, to pe manz barbecue, pwason griye, kaviar dan to lakaz, dan to kanpman pie dan lo. Malere, kan siklonn inond so lakaz, Enn repa desan pena pou li, bizin al donn biskwi Marie, so latet mem kouma enn biskwi Marie, kouma ti bakenn. Donn li biskwi Marie, donn malere dilo. Twa, to pe vinn gro, to pe vinn gra, avek to bann milion, miliar ki to ena, samem Lil Moris. Zordi, bann kamarad, sa kalite depite la, sa kalite minis la, Lil Moris bizin kontign soufer, e fode nou Morisien, nou pena disan dan nou lavenn pou lot eleksion, nou pran sa kalite dimoun la, nou met dan parlman, nou fer diriz nou pei, bann kamarad. Zot konn la, zot konn lot depite bal kouler. Mo pa pou koz boukou lor la, parski kes la divan lakour. Me selman, la prosenn eleksion, Morisien, Morisienn, ou pou bizin konn swazir dimoun, parski zordi, politisien, ena de zafer zot fer dan eleksion zeneral. Zot vini, zot anbet ou, apre sa zot disparet, ou rod zot, ou pa trouv zot. Zot vini, zot dir ou vot ou, zot pa amenn sanzman. Apre, zot vinn minis, depite, zot ranpli zot pos, zot get zot kont aletranze, zot get zot kanpman bien pie dan lo, bel bel limouzinn, bel bel loto pe roule. Lor ou laswer, inn kouyonn ou, enn fwa zot o pouvwar, zot bliye ou, bann kamarad. Alor, get zordi dan nou pei, bann kamarad. Akoz sa, tou seki finn pase sa enn mwa, de mwa la, le mouvman patriotik pe dir, bizin azordi met enn gouvernman vremem ki lager pou lademokrasi. Nou napa dakor avek reform elektoral. Mo'nn fer sis pwin dan mo diskour, sis rezon ki fer nou napa dakor. Bann kamarad inn koz avan mwa, inn koz avan mwa, mo pa anvi revinn lor la, bann kamarad. Lor sa kestion madam la, nou pe dir a tou parti politik, reform pa reform, le 8 mars lane prosenn, kan nou selebre Zourne Internasional de la Fam, nou bizin tou parti politik pran enn langazman. Minimem, zot kandida bizin enn tier madam. Lalwa pase, lalwa pa pase, konstitision amande, konstitision pa amande, bizin tou parti politik fer serman, fer langazman ki enn tier depite, kandida lor zot lalis, bizin madam, bann kamarad. Nou, nou enn parti ki ena lide. Mo fek dir ou, anou get sa zafer deklarasion di bien la. Jugnauth vinn dan parlman, li amenn enn lalwa pou depite, minis deklar zot di bien. Selman, sa lalwa la dir ki bann depite, minis pena pou deklar konbien larzan zot ena lor zot kont a Moris oubien aletranze. Me ki kalite lalwa sa? Savedir, si ou ena enn ti lakaz kraz kraze, si ou ena enn ti Cadillac Charlie, enn ti loto 10 an, 15 an, ou oblize deklar li, me ou ena 1 miliar roupi, ou ena 500 milion roupi lor ou kont labank, Bondie kone kouma ou gagn sa, ki li Moris, ki li aletranze, ou pena pou deklar sa. Me ki kalite lalwa deklarasion avoir sa, bann kamarad? E mo sel depite dan parlman, mo'nn fer komanter, mo'nn dir li napa bon sa kloz dan sa lalwa la. Si nou anvi transparans, bizin minis, depite deklar tou, lakaz, loto, bato, avion si ou ena, e osi ou larzan ki ou ena aletranze dan bann kont, e larzan ki ou ena lor ou kont Moris, bann kamarad. Parey kouma finansman parti politik, nou napa dakor, pe pas enn lalwa la pou kontrol larzan bann parti politik lane prosenn. E nou fini dir, nou napa dakor ki pran larzan lepep, gouvernman finans bann parti politik. E pourtan nou, nou mem parti pli mizer ki finn dan parlman la. Me nou napa dakor pran ou kas, donn misie lider tel parti, tel parti, pran ou kas, donn politisien dan kanpagn pou al aste vot dimoun, donn ou kas pou pou fer politisien, fer bandrol, fer lafis. Nou napa dakor avek sa, bann kamarad. Ena problem dan lopital, ena problem pansion, ena problem dan lekol, ena problem dan dispanser, ena problem transpor, ena vilaz pa gagn transpor kouma bizin gagne. Pran larzan, investi dan le bien-être de nou bann sitwayin. Nou napa dakor pran larzan piblik pou al finans bann parti politik, bann parti, bann politisien. E ki enn fwa zot vinn o pouvwar, zot vinn abiz zot lotorite, zot vinn fer matia karo, zot bliye zot bann promes. Nou napa dakor avek sa, bann kamarad. Akoz sa, nou pou lelarzisman de la demokrasi, bann kamarad. Vandredi, ti ena enn mosion dan parlman, mo mosion sa. E premie pwin mo'nn mete dan sa mosion la, enn premie minis pa gagn drwa fer plis ki de manda premie minis. 10 an, ase pou twa. Dan boukou pei, li koumsa, prezidan zis 2 an, zis de manda. Dan Lamerik, dan Lafrans, dan mazorite pei Lafrik, prezidan de manda. Nou napa dakor. Enn lider, li pa kapav res lider parti 10 an, 15 an, 20 an, ziska li mor. Parski kan ou nepli premie minis, ou nepli lider, ou ouver laport a bann nouvo, a bann zenn. Demokrasi plis dan bann parti politik. Demokrasi dan nou pei. Get nou pei, bann kamarad. 50 bann ane. De nom tousel pe diriz sa pei la. Zot dakor? Zot kone sa? Depi lindepandans, de fami pe diriz nou pei. Nou tousel koumsa dan Lafrik. Dan lemond, 50 bann ane, be ou zanfan pa kapav vinn premie minis. Enn zanfan malere. Komie zordi ena bann zanfan pov, briyan, pe anvi fer politik, me li pena destin vinn premie minis li, parski li pena enn gran nom. Bizin arete avek sa. Zot dakor, zot pa dakor, bann kamarad? Bizin ena posibilite pou tou dimoun vinn premie minis. E pou fer sa, bizin dabor pas lalwa pou ki enn premie minis pa gagn drwa fer plis ki de manda. Bann kamarad, demokrasi, mo kapav koze ankor, me nou anvi enn pei lib, enn pei kot ena vre demokrasi. Lot fwa la, enn zournalis filme enn minis pe resevwar dimoun, lapolis pran li, amenn li dan stasion. Efas tou seki ena lor so portab. E kot nou pe viv, bann kamarad? Lalwa Facebook, Tania John fek koz ar ou, mo pa pou revinn lor la. Nou pa kapav ena enn pei, ena enn gouvernman ki kraz demokrasi koumsa. Ena enn misie res dan Larabi Saoudit, li abitie, kouma zot kone, fer bann video. Isi, enn minis isi, enn ansien minis, met presion lor Larabi Saoudit. Laba, bann lapolis, bann lotorite Larabi Saoudit al get li. Dir li, si to pa fer arete ar sa, si to pa arete amerd gouvernman Moris, nou deport twa depi Larabi Saoudit. E ou la, koumsa dominer, nou napa kapav aksepte enn Lil Moris ekraze sou bann bot, bann diktater, bann arbitrer, bann dominer, bann kamarad. Akoz sa, nou bizin, lane prosenn, kan lokazion vini, vremem nou rod enn pei, kouma mo'nn dir taler la, lib, bann kamarad. Azordi, dan nou pei, boukou problem ena, bann kamarad. Mo pran enn sel problem, problem dilo. Nou get zis sa. E lerla, mo konklir. Sa gouvernman la, dernie eleksion, li dir ou 24 lor 24. Ou rapel? Collendavelloo ti vinn ouver so labous. 24 lor 24. Me zordi, pa zis pena 24 lor 24, pe donn dimoun bwar dilo polie. Dilo ki pa'nn bien klorine, bann dilo ki pa bon a la konsomasion. Lot fwa la mem, ti ena enn problem isi dan Rose Hill. Zot devret rapel, bann kamarad, tiyo ti eklate, dilo sal Matier fekal ti rant dan bann robine, pa'nn gagn letan fer tes. Me dapre tou exper, kan sa tiyo la ti eklate la, larivier Gymnase, o moman ki bann la vini repare, Morisien inn bizin konsom dilo sal dan so robine, bann kamarad. Enn ti problem teknik, me mo pe fini lor la, bann kamarad. Collendavelloo ti dir nou li pou privatiz CWA. Savedir li pou vann CWA ek etranze. Lerla problem pou regle. Me kot so plan privatizasion la? Li ti tap dan parlman, li ti koz for, li ti challenge lopozision. Azordi, Pravind Jugnauth inn pran proze Collendavelloo, inn met dan tirwar. Li finn imilie Collendavelloo. Res enn bann ane pou eleksion. Kot kapav ena privatizasion aster la, bann kamarad? Tou kalite, tou kalite trik zot fer pou anpes nou lor sa problem dilo la. E an atandan, kabri pe manz salad. Azordi, dan Lil Moris, peniri dilo, problem dilo, nou kone ki kantite problem malere pe gagne lor sa zafer dilo la. Alor, akoz sa, donk, bann kamarad, nou get nou pei zordi, lor frod, koripsion, lor demokrasi, lor povrete, lor zistis sosial, sa zafer diskriminasion la, mo dir enn zafer lor la. Ziska ler Premie Minis Jugnauth pa ankor fer okenn statement lor seki Nasion Ini inn kritike, inn blame kont Lil Moris. Ziska ler gouvernman enn mo pa'nn dir, pa'nn reazir vizavi Nasion Ini, kan li'nn kondann Lil Moris, ena diskriminasion kont enn segman, enn konpozant de nou popilasion dan sa pei la. E akoz sa, zordi, bann kamarad, akoz nou pa konn fer lazistis dan nou pei, ki zordi problem Best Loser ankor enn problem. Zordi Nasion Ini inn bien koze, inn dir ou pa kapav enn Lil Moris modern kontign roul a de vites. Enn ti group pe vinn miliarder dan nou pei zordi, lakaz pe vann 100 milion roupi lor lakot. Ou malere, enn ti lakaz, enn ti loan ou pa pe gagne pou al aste enn lakaz, oubien ou ankor squatter. Alor akoz sa, bann kamarad, tou sa bann rezon la, azordi inn ariv ler pou lepep de Lil Moris pran so desizion. Dernie problem mo koz ar ou, law and order. Morisien zordi pe per pou mars dan sime aswar. Morisien zordi nepli resanti li an sekirite dan so pei. Bann rapor ki pibliye dan parlman, crime statistics, bann rapor gouvernman inn pibliye, biro statistik, dir ou kriminalite inn ogmante, vol inn ogmante, violans inn ogmante, agresion inn ogmante. Dernie rapor 2017, bann kamarad. Me dan ki pei nou pe viv? Law and order breakdown, frod, koripsion pe ogmante, demokrasi napa respekte, domine, depite pe fane dan parlman. Akoz sa, bann kamarad, azordi, lepep de Lil Moris bizin pran so desizion. E nou, dan Mouvman Patriotik, mo pou dir ou aster la ki nou pou fer pou prosenn eleksion. Me les mo dir ou, le Mouvman Patriotik pa ankor fer okenn lalians, okenn negosiasion, okenn koutchou-koutchou, okenn koz-koze avek okenn lezot parti politik. Nou tann dir ena koz-koze la. Lor sa reform elektoral la, ou trouve ki'nn arive? Kifer Jugnauth inn ranvway sa? Kifer Jugnauth pa'nn pas so lalwa? Se vre, li pena trwa kar, me selman 3 mwa ziska parlman repran, negosiasion pou ena anba latab, pou servi elektoral, reform elektoral, kouma enn labwet pou sey gagn enn lot parti politik pou rant dan gouvernman. Nou, mo pe redir ou, eleksion pou vinn kan li pou vini, le mouvman patriotik. Zordi, nou an faver grandi nou parti, kre enn nouvo lafors, parski mo fek dir zordi, bann Morisien anvi trouv enn nouvo vitrinn, enn nouvo vizaz, enn nouvo lekip, enn nouvo tim, e bann dimoun progresis, sosialis, bann dimoun ki pa'nn vann lepep dan lepase, kan zot o pouvwar. Bizin le mouvman patriotik. Nou pa dir nou tousel kapav fer sa. Ansam avek bann kamarad zenn, nouvo progresis, nou kapav, bann kamarad, kre enn lafors pou sanz le done politik dan sa pei la. Me si arive eleksion vit vit, kouma ou devret kone, dan tou eleksion ena lalians. Nou pou bizin fer enn lalians. Lerla, an fonksion de nou program, an fonksion de bann kalite dimoun ki ena dan lot lekip, nou a deside ki nou pou fer, bann kamarad. Me mo kapav dir ou, sa lalians evantiel ki nou pou fer, si nou fer li, li pou baze lor program, li pou baze lor kalite dimoun ki ena lot kote, li pou baze lor sinserite, li pou baze lor langazman pou met an pratik sa program gouvernmantal la, e non pa vinn koz koze la dan ler, vinn fer fos promes. Enn fwa ou gouvernman, oubliye ou bann promes. E lesoz, bann zafer pa pou tarde pou konkretize. Sa 9 mwa ki reste divan nou la, pou pas tre tre vit, bann kamarad. E nou, dan mouvman patriotik, mo redir ou, ninport ki arive, nou pou dan gouvernman apre eleksion zeneral, parski azordi, le mouvman patriotik ena ase lafors dan sertenn sirkonskripsion pou nou balans, pou nou fer labalans, pou nou deside kisannla pou dan gouvernman prosenn eleksion, apre le prosenn eleksion, bann kamarad. Donk, akoz sa, bann patriot ki la, mo dir zot ankor enn fwa, mersi pou zot soutien, pou zot solidarite, pou zot lankourazman. Res deryer nou. Azordi, nou lor terin partou, partou, dan plizier sirkonskripsion. E prosenn eleksion, nou pou la mem, kouma mo dir zot, ansam, nou fer gouvernman, kouma eleksion zeneral vini. Mersi pou zot latansion, bann kamarad. Bann kamarad patriot, nou finn ariv alafin nou kongre. Mersi zot prezans. Zot finn tann nou mesaz, zot finn ekoute, zot finn ekout kamarad Alan, seki finn dir. Anou pran langazman zordi pou nou travay inpe plis dan nou landrwa, dan nou kartie, dan nou site, dan nou lavil, dan nou vilaz, dan nou lari, pou amelior lafors ki mouvman patriotik ena zordi. Bann kamarad, avan termine, mo sezi lokazion pou remersie tou bann kamarad mouvman patriotik ki finn donn koudme isi dan lasal, bann zenn, bann mwin zenn, ki finn donn koudme pou organiz sa lasal la, pou dekor lasal la, e osi lor lari, lor sime, me osi dan zot kartie, bann kamarad ki finn mobilize, ki finn al lakaz par lakaz pou ankouraz bann dimoun pou vinn dan nou kongre zordi, lavey lane. Mo konpran li difisil, nou konpran li difisil, e zot fer sa zefor la, nou kongre inn reisit, e zot gagn mesaz ki bizin. Nou dir zot mersi boukou e nou sezi lokazion pou swet tou bann kamarad isi prezan, tou bann kamarad mouvman patriotik, tou bann partizan mouvman patriotik, me osi a tou bann Morisien, bann Morisienn, enn bonn fet de Nwel, enn zwaye Nwel, ek enn bonn fet de fin dane, enn nouvel ane, enn bonn ane, e nou espere ki lane prosenn nou retrouv nou dan pouvwar ansam avek zot. Mersi bann kamarad.